dari gangguan pada AC adalah tidak dingin. Tidak dingin bisa dalam bentuk bermacam-macam. Dari aliran udara dingin yang kurang, pendinginan yang kurang, hanya bisa dingin pada kecepatan tertentu, dan masih ada beberapa lagi. Gangguan pada AC juga bisa dalam bentuk suara yang tidak seharusnya atau abnormal. Untuk mendeteksi gangguan pada AC, ada satu alat yang biasa digunakan, yaitu manifold gauge. Cara menggunakan manifold gauge adalah sebagai berikut. Pertama-tama, tutup dulu keran low dan high, kemudian hubungkan selang pengisi yang berwarna merah dan biru pada masing-masing service valve kompresor. Selang tekanan biru untuk tekanan rendah pada katup servis hisap, dan katup merah untuk tekanan tinggi pada katup servis tekan. Dari pembacaan gauge dapat diperkirakan kondisi seperti apa yang terjadi pada AC. Kondisi normal. Penyebab dari ini umumnya adalah kebocoran pada siklus pendingin. AC gagal menjadi dingin. Penyebab ini adalah ada kelebihan refrigeran dalam sistem atau pendinginan dari kondensor kurang. AC tidak cukup dingin. Penyebab dari kondisi ini karena udara masuk ke siklus sistem pendingin. Kondisi ini bisa terbaca apabila siklus telah dibuka dan pengisian refrigeran dilakukan tanpa memberikan vakum. Kadang dingin, kadang tidak dingin. Penyebab dari hal ini adalah adanya penyumbatan oleh es pada expansion valve officer. Tidak dingin, tetapi dalam beberapa hal dingin secara sebentar-sebentar. Penyebab dari keadaan ini adalah tersumbatnya aliran refrigeran oleh uap air atau ada kotoran tersangkut di orifice expansion valve. Kurang dingin. Penyebabnya adalah gangguan pada katup ekspansi atau pipa pengindera panas yang tidak terpasang baik. Penyebab lain adalah kesalahan dalam pengaturan aliran refrigeran. Tidak dingin. Penyebab utama adalah kebocoran pada kompresor. Untuk mendeteksi titik kebocoran dengan lebih akurat, gunakan detektor listrik. Large mendeteksi kebocoran yang berukuran sekitar 150 gram per tahun atau lebih. Ada dua cara pengisian refrigeran. Pertama, dengan melalui katup tekanan tinggi. Saat melakukan pengisian, tabung refrigeran dalam posisi dibalik dan mesin mobil tidak boleh dinyalakan. Kedua, pengisian melalui katup tekanan rendah. Pengisian dibantu bejana air dengan temperatur 40 derajat Celcius untuk dudukan tabung refrigeran. Saat pengisian, mesin mobil dalam keadaan dinyalakan. Penggantian tabung saat pengisian dapat dilakukan tanpa harus mengulang dari awal lagi. Jangan pernah mengisi lebih dari kapasitas. Jumlah refrigeran yang diizinkan adalah 750 hingga 850 gram. Saat pengisian sudah penuh dan akan melepaskan selang, lakukan dengan hati-hati agar kulit dan mata tidak terkena tekanan tinggi.